Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dewan Pimpinan Daerah Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar workshop pendidikan politik wan konsolidasi pemenangan pemilihan kepala daerah 2024 di Hotel Ratan Inn Banjarmasin. Workshop ini bertujuan memperkuat koordinasi internal wan memperdalam pemahaman politik para kader PAN jelang Pilkada 2024. Dewan Pimpinan Daerah Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar workshop pendidikan politik wan konsolidasi pemenangan pemilihan kepala daerah 2024 di Hotel Ratan Inn Banjarmasin tengah hari Sabtu 14 September 2024. Workshop nang dihadiri kader-kader partai dari berbagai tingkatan ini menghadirkan narasumber Kepala Kesatuan Bangsa wan Politik Banjarmasin. Yang saya hormati saudara narasumber Doktor Haji Lukman Fardun. Ketua DPD PAN Banjarmasin Hari Wijaya wayah takuni Prima TV memadahkan, workshop ini bertujuan memperkuat koordinasi internal wan memperdalam pemahaman politik para kader PAN jelang Pilkada 2024. Hari Wijaya memadahkan, kegiatan ini kada hanya memberikan pendidikan politik bagi para kader, tetapi menjadi ajang konsolidasi bagi tim pemenangan untuk menghadapi Pilkada 2024. Dalam workshop ini, ujar Hari Wijaya, dilakukan pula rapat penguatan tim untuk pemenangan calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan serta calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin yang diusung Partai Amanat Nasional. Menurut Hari Wijaya, pentingnya konsolidasi dari tingkat bawah hingga ke atas untuk menyusun agar setiap langkah nang diambil dari partai bisa selaras wan maksimal. Kegiatan sosialisasi dan konsolidasi Partai Amanat Nasional Kota Banjarmasin terkait dengan Pemilukada tahun 2024. Pada kegiatan ini, selain pembekalan materi dari narasumber Kepala Kesbangpol Kota Banjarmasin, PAN juga melakukan rapat penguatan tim pemenangan, baik itu untuk pemenangan calon gubernur dan wakil gubernur Kalimantan Selatan dan calon wali kota dan wakil wali kota Kota Banjarmasin. Untuk gubernur kita mengusung kader kita sendiri, Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan Pak Haji Muhyiddin, dengan calon wakil gubernurnya Pak Hasnuryadi. Dan untuk wali kota Banjarmasin kita mengusung calon wali kota Pak Arifin Nur beserta wakil Pak Supian Akbari. Pembekalan apa aja nanti kepada peserta dalam pemenangan? Secara teknis nanti pembekalan terkait apa, kita teknis di lapangan seperti apa dan strategi-strategi pemenangan kita nantinya seperti apa. Yang jelas menyusun kekuatan struktur di tingkat kecamatan sampai kelurahan. Hari Wijaya berharap kegiatan pendidikan politik ini dapat membekali kader-kader Partai Amanat Nasional dengan wawasan yang lebih luas serta meningkatkan kemampuan berkomunikasi dengan konstituen.